Сегодня проведём тренировку. Разобьём на две части тренировку. Первая часть — это отработки борцовские. Отработка, переводы, заходы на борьбу, под удар, от удара, с ударом. И уже вторая часть тренировки будет уже в парах работа, спарринги в конце. Вот так разобьём тренировку. Поняли задание? Мы вместе с Исламом сегодня проведём тренировку. Я буду показывать в основном тактическую, техническую часть. И, Ислам, хьаниза разминка? Или давайте начнём разминку. Ислам. Давай направо побежали. Вай хӀанз тахан мала болх бе ба хой шоана. Тора аз шуга дӀадувц, изначально вай аьнна дарий, Ислам, цхьа оаш бомба йоаш болх. С ударом, как проходить с ударом и как под удар проходить. Потому что вай в бою вай латта даьлари, стойка хьаяь вай болх бе дулдалча. Йо, дӀачудоал хала хул вай прохода дӀачувала. Ког хьалаца хала ма бийца дӀачу. ХӀана аьлча цо бий туху ба, цо мара туху ба, вай хӀама чу хой. Поэтому массахана вай фу де деза, цо уж нервничать деш хул вай. А вай из де доацаш фу де деза, просто так дӀа ца кхувсалуш. Надо с ударом проходить. Или сюда, или сюда с ударом. Кхийтарий шо? И вай ММА вай еш йола проход, вай ММА еш йола проход. Лахча дий вай стойка, вот лево налево. Вот двигаемся, стоим с ударом. Или левая рука, или же правая рука. Объяснить даю шоана, может, ховс. Через правую сюда заходим. Или же через левую, или прямой можно, боковой можно сюда. Разница в чём? Прямой можно, прямой тига, вот сюда можно проходить. Ногу. Кхийтарий шо? Кхеташ? Также двигаемся, стоим, двигаемся всё время. Хьай везача хьавоагӀа аз, хьай везача болх бе, дӀа цига болх бе. Вот сюда встречаешь его правым, правый боковой, правый боковой. И е ког просто хьачубоаккх оаш укхаза. А юкъе нийса хила еза. На ногах чуть подседаем, и юкъ нийса хила еза. А корта укхаза накъа болча а беш. Укхаза аш болаш яц шоана. Кхийтарий шо? Цу защите гиш шоана сразу укхаза хила еза. Укхаза. Кхетадий вай? А если укхаза ара дохий кӀезига, подвигались чуть, подвигались на ногах, джеб вот сюда пошёл. Здесь можно или вниз посадить, или вырвать наверх, или же за спину зайти. Ислам, цхьа гиш шоана вариант. Кхийтарий шо? Главное, шун задача мала да подвигаться, кӀезига отвлечь вож, подвигаться де. Кхийтарий шо? Просто так тӀа ца детталуш цун. Мы двигаемся, отвлекаем. Цо отвлечься даьча минута, тогда закидываем удар, любой удар. Закинули, прошли. Кхетадий шо? Ислам, хӀанз цхьа хӀокхуьнга. Объясни дийца кӀезига айхац. Хьавола? Ма. Хьажал, условия больше уже. А и так салатыш. Постоянно под удар болх бе. Вот, работаем, двигаться тоже. Вот. Джеб выбросили. Джеб тоже. Вот, под боковой. Боковой дӀахо ца бийш, укхаза сразу, вот. Укхаза хьаштул. Или вот, вот стойка хьаоттал. А? Хьаоттал правую стойку. Вот это. Вот. Укхаза хьаштан дийша. Корта бий бӀаргагуш, сразу корта мишта. Лакхе хилийта корта. Иштта ма гӀерта. Укхаза. Хьаштан дийша укхаза. С этой позиции. На две ноги хьаштулаш шишан. На две ноги хьаштан дийша сразу. Вот, поднимаем. Либо же хьаштан дийша. Укхаза на посадку войт сразу. Хьала ца вот. Сразу. Бросаем отсюда. Повтори ещё. Ещё раз. Раз, ты укхаза. Вот, подёргали. Раз, две, раз, раз. Вот, боковой сразу. Сразу как хьагуш пялрвиц, укхаза. А гуш, укхаза. Цу юкъ гой шо, юкъ. Укхаза. Хьала ца ваш. И укхаза хьале гуш сразу. Юкъ хьанийсаш. Пугаш сразу. Вот. Либо же укхаза то же самое. Взяли. Позици хьайоаккхаш. Позици хьаяьккхай оаш, сразу на боковой Ӏотувсаш узар. Хьалаьца Ӏотаьш доагӀаш дац шо. Узар сразу на боковой. Потом узар. Шоай добивание хӀамаш болх бу оаш. Кхийтарий шо? Шоай пройти даьчул тӀехьагӀа дий, проход дӀа даьларий, юкъ нийса хилийта деза оаш. Юкъ Ӏодирза хул вай. Кхийтарий шо? Ӏодирза хилча защите атта чӀоагӀа. Цо Ӏосоттавеш дӀавоаккх. Поэтому хӀанз Ислам Ӏочуяьннай нийсса цун юкъ. Вот нийсса хила еза. Из группироваться даь хила деза вай. Деррига цар харц ба когаш хила йиш яц. Плотно цхьа нехи даха деза вай. ТӀаккха низ хургба шун дегӀаца. ДӀагӀерта могадда шо, хьалъайве могадда шо, оаха эвеш санна. Кхийтарий шо? Хьайийлларгий вайна? Ислам, цхьа шиъ ди хьайрваккхал хьайитан, дикка гир ма ва. Так, Алиев, хьарва. Хьайца. Аз даю. Ахвавел? До конца хьайи. Ада хьайи. Так, аз даю хьайи. Вот, вот, подёргали, подёргали. Вот. Всё. Забираем позицию. Кхийтарий шо? Кхийтадий? Всё, давайте по парам становимся. По парам стали, обоюдно работаем. Ваха, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ваха, ты сегодня проехал бойцовский клуб Ink Fighter, помогаешь ребятам подтягивать борьбу и грэпплинг. Вот расскажи, насколько это важные аспекты в смешанных единоборствах. Да, у меня сегодня как раз была свободная минутка, как сказать. Решил прийти в зал. Давно не бывал здесь, если честно, именно в младшей смене. Основной акцент в последнее время я делал на старших, так как у нас было очень много турниров, много выездов. Вот сейчас решил прийти, посмотреть, в какой форме молодые ребята, так как у нас планируется в ближайшее время турнир. Хотелось бы проверить, какой у них прогресс, как идёт работа. Здесь есть грамотные тренера, которые с ними работают, но я думаю, что со своим опытом я могу внести здесь определённую лепту и поддержать ребят, помочь в чём-то, где-то подсказать. И сегодня у нас тоже будет работа над ошибками, на технические действия именно в борьбе, грэпплинге, с ударами, под удары. Вот такая работа будет сегодня. Ваха, вот ты сказал, что они готовятся к турнирам, да? То есть, получается, турниры по грэпплингу, да? Нет, у нас будет турнир по ММА. А так мы выступаем во всех дисциплинах, и по ММА, и по панкратиону, и по грэпплингу. Главное, чтобы турнир был официальный, чтобы были объективное судейство, организаторы, чтобы всё было на хорошем уровне для ребят, чтобы они чувствовали, что их берегут, что их не пускают куда попало, что им нужно выступать. Вот. На таких мероприятиях мы, конечно, пытаемся не упускать любую возможность. У нас команда очень большая. Это только сейчас молодёжь. И сейчас мы делаем, конечно же, огромный акцент именно на эту смену, так как с Нового года ребята должны уже переходить в более взрослую группу, более взрослую возрастную категорию, и поэтому сейчас их надо натаскать, подсказать им, уже подготовить их, подвести, так как говорится, к их стартам. Ваха, вот если говорить про борьбу в смешанных единоборствах, вот насколько это важный элемент в ММА? Я вообще считаю, что без борьбы в ММА на сегодняшний день делать нечего. Да, когда мы выступали изначально, да, мы все помним прекрасно, кто-то был выходцем из там ударной техники, там бокс, кикбоксинг или каратэ, кто-то был выходцем из борьбы. И как самой там дисциплины смешанных единоборств, да, как дисциплина ММА, тогда не было, как вид спорта, ММА тогда не состоялось. И поэтому У кого что получалось навязать, тот и выигрывал бои. А на сегодняшний день ММА уже состоялся как вид спорта, и любой, даже элементарно молодой парень, он владеет навыками и борьбы, и ударки, и грэпплинга, и поэтому, конечно, я считаю, что на сегодняшний день важным аспектом для бойца смешанного единоборства является борьба, грэпплинг, выносливость. Да, там, естественно, и надо уметь и бить, и двигаться, это всё нужно в совокупности, но если брать важность, именно что необходимо, да, что должно быть, я думаю, что борьба становится на первое место. То есть, получается, на сегодняшний день у нас больше универсальных бойцов, да, в республике? Да, я считаю, что больше уже не то, что у нас в республике, Исмаил, а вообще во всём мире. Мы сейчас смотрим бои, да, любой боец, он универсален. И мы смотрим, вроде в стойке работает парень, если надо, и борется, и у сетки. Сейчас же борьба тоже, мы говорим, конечно, да, борьба, ударка, но мы должны понимать, что борьба и ударка в ММА и борьба, ударка в классической — это огромная, огромная разница между ними. Потому что здесь не только борьба в центре ковра, а борьба у сетки, снизу, сверху. Здесь очень много аспектов. Если взять вид спорта, бокс, они, ну, работают на очки, на движение, там больше ударов, больше движений, комбинаций, да? Комбинаций больше, да, там комбинация может состоять из пяти-шести ударов даже. А в ММА такое не проходит, там даже три удара, четыре удара, это огромная комбинация. Ты попытаешься даже сделать эти удары, да, сделать эту комбинацию, тебе, я думаю, раза два пройдут ноги. Так что здесь, конечно, это удары, комбинации поменьше ударов, удары чуть тяжелее уже, потому что раундов очень мало, здесь три раунда, да, и то чемпионские бои — это пять раундов, а в боксе 12 раундов, это огромная разница, поэтому здесь больше силовые удары, больше движений, обманные удары, вот такая работа. И в борьбе то же самое. Вот мы вроде смотрим один и тот же проход там, но нет, потому что когда тебя бьют уже, ты автоматически переключаешься в другую борьбу, потому что ты уже начинаешь понимать, что просто куда попало бросаться в ноги тоже не стоит, потому что по тебе могут или ногой, или рукой попасть. Поэтому очень большая разница, и именно вот эту работу провожу я сам, пытаюсь поделиться опытом, как именно с ударом заходить в борьбу, под удары заходить в борьбу. Потому что зайти в борьбу, если у тебя борьба хорошая, на этом нельзя останавливаться. Ты должен научиться навязать эту борьбу. Вот этому мы сегодня и будем учить детей. ШоллагӀа вай бе бола болх малагӀа ба хой шоана? Массахана с ударом вай бийта вужаш дӀачувала, массахана вӀаштӀехьдаргда мичай вай. ЦӀа иштта дӀачударгда вай прохода. Массахана цхьан цаӀ вӀаштӀехьдац вай. ТӀаккха вай болх мишта хул дукха? Укхо жепа аракхувсаш хул Исламас. Примерно, хьа соперникас массахана жепа аракхувс, жепа аракхувс. Вот. Вай фу де деза? Хьа цаӀ аракхессаб цо. Можно принять, на блок можно принять. ШоллагӀа можно уйти, шоллагӀа вариант. КхоалагӀъяр отбить можно. ХьатӀабоагӀа йикилг цун, вот, отбить можно. ЗӀамига Ӏаткъам ма деза, дӀадувц. Кхетарий шо? Первый вариант на блок, закрыться де принять йоагӀа. ШоллагӀа вариант шаг назад йоагӀа, цо хьатӀавоагӀача. КхоалагӀъяр отбить йоагӀа. Кхетарий шо? Защита я из от джеба. Но вай задача малагӀа да, вай задача дӀачудала ма дий, защита мичай вай от джеба е езар. Вай задача надо пройти под удар. Поэтому вай фу ду, болх мишта доаккх вай. Принять яь цхьа джеб. Вот, принять яь. Ты же знаешь, цо джеб аракхувс, массахана латача джеб ара ма кхувс цо. И хӀанз болх бе дӀавоагӀа нукъ ший, раз, принять. ШоллагӀа принять. А фу ду, кхоалагӀа цо хьакхувс хайи, под удар дӀачувоал хьо тӀаккха. Огонь, дальше всё. Цун кулг цига дусаргдолаш. Цун кулг дехьа дусаргдолаш. Вот, мы работаем, работаем. Вот, болх беш воал. Вот сюда. Цо хьатӀавоагӀача хана бий. Плотно. Плотно надо пройти. Именно цо бийта хайи, укхаза вай двигаться деш, двигаться деш. Вот сюда. Вот. Кхетарий шо? Кхетий шо? Дальше также посадку делаем. Вот, двигаемся, двигаемся. Вот сюда. Прошли. Или Ӏочухоаве, там, вниз. Или можно спину забрать здесь. Кхийтарий шо? Можно также подвигаться, вот, подвигаться, вот сюда. И наверх вытащить. Так тоже можно. Главное, очень, аш хьалваккхий, кугста. Юкъ аз тор оалар шуга, юкъ нийса хилийта. Вот сюда. Вот. Вырывать можно тоже. Кхийтарий шо? Кенчаца. Под удар. Я бью, хьажал, ещё аш тоже удар и отработка тоже. Харца, бакъа ту езачун. Право, лево не надо бить. Прямо в голову цельтесь ему. Из Ӏомавалийта болх бе. ХӀана аьлча хьо право, лево латта вуллой, цу защищаться да дац цу тӀа. Цун хӀама гой цо, хьо латта гу, из латта гу. Потому что он знает, Ӏа шийна тугайоацилга. Но Ӏа цунна туга кхийтарий из, керта Ӏа шийна бе тугаболга. ТӀаккха вулларгва из болх бе укхаза. Цунна туйта безам боагӀаргбац цунца. А вай укхаза фу ду, вай латташ хул цунна дӀатӀатоха шорттига иштта. Цу бахьанца вож латташ хул, тӀаккха Ӏомадац вай хӀама из бахьанца. Мы просто делаем визуально, из хьайий картинка создать де, чудоха вай. Ӏомадац вай из. А хьо вуллаварий керта бе бе, хьо тугаболга Ӏа кхийтарий цунна, тогда он начинает кара хӀама доацаш двигаться де. Вот тӀаккха Ӏомалургда вай. ТӀаккха уже бою хьайна тоже жеб керта бетта, бум маленько, вот, вулларгва, нырять де, уходить де, защита же кхийтарий? Кхетий шо? Со, хьавел, аз да хьарва. Ада хьавел. Аз хьавел, цхьа минта, мо ислам кес боху тацац. Хьажал, ислам хьавокх ишок, хьажал. Хьажал. Ислам жеб дар кхусал, хьал, ислам, хьал, ислам мишта тус гой шоана жеб. Прям уз хьажа къиптас бе шоана. Чтобы закрывать, обзор закрывать. Я вай фу де дезаш да? Жеб цу фу, вай фу де тувш бац цун. Жеб цу кулгаш хьалъайда долаш, дӀакъайла воккха волаш, из бат дӀакъайлаг йолаш. Во, вот. А хӀанз адам, вот, под этот жеб проходит. Вот, пройди. В одну можно уже переходить на вторую. Кхийтарий? Вот. Хьавел, Алиев, хьавоккхал оаш шиннес. Дика хьавоккхалаш. Во. Вот. Хьачуваьле просадка ял царна. Посади. Вот так вот. Можно. Дика хургья, иштта дика хургья. Хьайоал, Алиев. О. Под удар бӀаргагой шоана цо, бе хьатохаш а дӀачувоал шоана цо. Иштта вала веза цига. ХӀанз хьо цӀа ма. Ула? Хьавоккхал оаш. Ничего. Ахоми. Вот. Из цинга хьайта. Аккуратно, аккуратно, вот. Молодцы, молодцы. Юкъе. Плотно хила деза шо цун. Оаш хьамар велча, ког хьалаьцача, плотно хила деза шо цун. ДӀатаӀа хила деза шо чӀоагӀа, кхийтарий шо? Цхьа гаьна хила йиш яц шо цун. Цун юхе плотно хила деза. Хьайилгий вай массане? Йилгий, давайте по парам тогда становимся. Адам, ассаламу Ӏалайкум. Адам, хӀанз ала ма аьларий аз шуга хьай борьба, дзюдо и хаван тӀаккха, в принципе, во мишта я хьа борьба бац. ТӀаккха укхаза ММА хьавенача хана почувствовать дир разница борьба? ХӀанз обычный борьба и укхаза ММА яр? Я да почувствовать, обычный борьба, хьо прохода хӀама кхыча, цига чу встретить веш яц, а хӀанз ММА эхиве ма тосле шоаш прохода, а просто так дӀа тосле, по-любому встретить варгва, мӀаьтти а бийкхита, разница кхы вахдар аьлча. ХӀанз хьай первый раз ММА турнире латача хана хала хийтарий? А первый раз латача хана хийтар. Чисто борьба еш ма. Ну, вож бар дукха ма йий, например, ММА со борьба я, тӀа хьачуьнча, чисто прохода тувса ма хӀама деш вар, дукха хӀамаш меттинес. А, лаьцарий встречка? Да, лаьцав. БӀарга синяк ваьккхай дика кхийтта-кхийтта. ХӀанз тахан шоай ежо тренировка ювцаш, Адам, мала болх бу оаш тахан укх зале беш бар? ТӀаккха хьона ху йовзаш элементаш я оаш отрабатывать деш ераш? Да, тахан бакъдар аьлча, проходаш я отрабатывать деш. Проходаш и аховеш лаьтта, добивание, переходы туда. А ударка мишта я, дика я ударка? Да, ударка дика я. А хьалха ихав я ударный цхьа вид спорта? Ихав, да, шин шера бокс ихав со хьалха. ХӀанз боксе, стойке, укхазара стойке разница йий-те? Ну, бокса дукха хала да, бокса массахана дистанци латта веза хьа. Бокса а кӀезига мукъа блок хӀама кхы стрейт тугва, улча прохода хӀама тосле шин, ну, разница яккхий бакъдар аьлча. Хьажал, Адам, хӀанз боксе цига пхи-ялх удар йолаш комбинацеш ма хулий, а укхаза ММА иштта яха комбинацеш чакхйоалий? Йоал, ну, чисто на руках хац сона, бе ма йигац хӀама йола комбинаци чакх. Иштта бийнача чаккхийна хиннай? Хиннай дер. СКФО ухача хиннай. Эггара яха хинна комбинаци масса удар хиннай ММА? Сона вац, цхьа пхи-ялх удар яха хиннай, ме рубка уха-уха. А иштта, допустим, рубка йоацаш, просто хьо латаш волча хана, чакхйоалаш йоалий, допустим, цхьа ши бий кхетача, сразу проход ю хьона сопернику? Ну, ху ю дер. Цхьа комбинаци двойки боковой чакхбаьнна хиннаб са, эггара йоккха комбинаци из кхыяьнна хиннаб меца. ХӀанз тӀехьарча хана мича латта хӀаьта соревнованеш, латта вий хьо цунна? Дукха йоацаш Майкопе латта со, всероссийский турнира. Фу турнир яр из? Всероссийский турнир яр из, кхо схватка яьккха, первый вар со. ММА яр из? Панкратион. Там корта мишта юр хьо схваткашта? Первый чо гильотина яьккха ваьлар, второй чо досрочно ваьлар и третий по баллам. ХӀанз дӀахо, Адам, цунна латта везаш, кийчдеш вий? Да, даха дезаш да тхо юха хӀанз Майкопе, конце дале или 1 числа дугаргда аьнна тхо. Цхьа ММА всероссийский турнира дугаргда аьнна. ТӀаккха подготовка дӀайолаяьй? Йолаяьй дер. ТӀаккха мишта ю хӀанз подготовка, зале, да, сина дукха болх бу? Да, алхьамдулиллахӀ, дика ма ю из. Ну, по-разному, стойка бу аз, борьба бу аз. Тхоай каденар хӀама ду аз тренерша. ТӀаккха хӀанз укх зале, хӀанз шун кӀира йолаш тренировкаш я, разбитый я шун из, отдельно ударка, отдельно борьба, грэпплинг? Понедельник ударка хул тха, вторник борьба хул, среду кроссфит, четверг грэпплинг и пятницу спарринг, смешкаш. ХӀанз хьатӀайоагӀача турнира настрой мишта я хьа, Адам, цига котвала лаьрхӀа вий? Дала аьннадале ва. Масса процент кийча ва? На 100%. Уже 100% кийча ва? Ва дер. Так, хьажал. Тор, с ударом проходить ма дурий вай, дацарий? Тор аз аьлар шоага, проходить де должен. Надо сначала зайти с ударом, потом пройти, а то вещь опасная, и просто проходить де, ММА латаш опасно да. Мы заходили с джеба, с бокового, с правого бокового, да? Какая позиция проходить дурий вай? Сейчас чуть усложним задачу. ХӀанз бою мишта хул, с одним ударом зайти де, вӀашта ца доалаш хул шоана. Именно бою кӀезига опытныйчарца летуй дулдолча. Поэтому мы что делаем? Мы работаем, смотрите, или же передняя рука в корпус, или же джеб, просто голову, джеб в голову, хоп. Это решено, передняя рука. Но акцент делаем на заднюю руку. Получается, корпус отсюда уже кугаш дий вай, кугаш тӀара хьагӀотташ ю шоана. БӀаргагой шоана, аш мишта хайну. Раз, подсел, здесь правой стою, и здесь прохожу сюда. Ноги. Это решено. Или же можно также правая рука в корпус или в голову, разницы нету. Правая рука, дӀадвинусь кугаш тӀа, я подхожу близко, с дистанции хьалвац шоана аз. Потом левый боковой, сюда прохожу, и отсюда уже от головы бросаю туда. Не на голову. Вай обычно Ӏомал фий, хьалъайвий, укхаза хьатасса гӀерташ. Из йоккха ошибка я шоана. Зашли сюда, и всё, в сторону уже бросаем, сюда. Шоай керта ца шоаш новкъостал де. Хетарий шо? Шун корта бий, шо новкъостал де дезаш ба из ӀотӀаваха. А оаш шоай керта ӀотӀатасса гӀерт шо. Ещё раз. Работаем, двигаемся. Джеб. Джеб. И укхазара хьагӀоттача хана юха Ӏочукхосс боковой. Также джеб, боковой. Хетарий шо? Можно сюда заходить сразу. Можно у позиции раз, раз, раз сюда заходить. Разницы нету. И с правой руки правый корпус, правый корпус, левый боковой сюда. Хетарий шо? Только шун мишта хила деза хой шоана? Цхьа Ӏоитта, иштта ца латташ, иштта чакхъялац шоана. Вот, тайминг хила еза, двигаемся, двигаемся, вот здесь работаем, бап, бап, сюда, хорошо. Хетарий вай? Своя задача ма лада цу кулгаш хьалъайде долаш. Показал, ударил. Кулгаш хьалъайде, всё, сюда пошёл. ВӀаштӀехьа ве хьай. Сахар бахал. Шинниг хьайтал. Сагу. Нарва. Салам алейкум. Кугаш Ӏогалваккха, Ӏогалваккха кугаш. Вот. Укхаза хьавужа веза. О. Вон на боковой Ӏоха. Да, да, уже, уже. Так, кхы из гидик. Замача никъи. Халид, могди? Хьавола. Могди? Хьае, Халид. Вот. Корпус. О. Вот так вот. Дика яр. ДӀавужа дехьа ора. Дика яр, шинне чӀоагӀа дика яр. Так, хьайилла гиве, массанена. Берригаш китаби? Всё, давайте по парам.